kahle inkondlo ihamba ne-motivation ihamba nenkondlo. Ithi into le nkondlo eyokugcina ngizoyihaya noma sengilele emalibeni emathuneni sengithole nomhlabathi esifubeni. Lize ngithule mina ningangikhaleli ematenteni nasesifubeni. Kumele iqiniso ngilikhulume kakhulu edlangalaleli licaceleyo khona ukubhalile endleleni angifuni ngigcwele ngelikamanga ngibabone bonke bekhala nathi uzokubona nalaba bebeshayile wathi baleka mntanami nazi isifungo esiqalekiso sikulandela wathi khumbula mntanami wena ukhulume kakhulu iqiniso emhlabeni wokungethe obunyama ngitsheleke bebezokuthanda kanjani usabatshela ezikabhoqo ngoba ifike ezakhela kabuhlungu ezonweni maqede wavuka inzondo ehliziyweni lokho kubona ubangela ukuthi bekhosele ngamaganyana mawukhuza ubona konakala ngoba noma kubonakala ukuthi kuyonakala iqiniso labo abantu baleke bahamba beziqhenye beziqhelisa bethi bakhulu phakathi kwemfundo sithanda ukuhlaba kabuhlungu ngoba abanye bethu majida bahlele emakhaya nje abaphumeleli kungenxa yeziso zamathunzi amnyama ezachitheka bona bengazi ilento yokuhamba ngomshungu sidudane ngonto yodwa sesitshela ukuthi sihlakaniphile bafethu kusoka sibishiye emuva vele basendulo mawusane ingqondo ukuthi mina ngiyashaya ngiyadlula vele ne-HIV izoshawa livule qeda ishaye umuntu bathi sengikhulume kwempela nansi lento sakusisondela bathi sengikhulume kwempela nansi lento sakusisondela ngcono ngikhuluma kokugcina nimbone ephumelele kangaka nje lo yababe imisebenzi ayenza njalo ngokumnyama nina nemlele usele nenkosikazi nabantwana ababili enganoma wakhe nobaba wakhetha ukuthola ngabo ukuze ezothola ingcebo yasemhlabeni omunye uhlele esikhundleni sokuba umfundisi ebandleni uhola abantu esontweni ubashumeza mihla namalanga ngendlela yokuphila emhlabeni kodwa ukuze kuhlalene esikhundleni kwaba khona okwakufanele afulathele emhlabeni kanti noma ungahlala esikhundleni ngeke uthole ukunethezeka wena uhleli phezu kwegazi limanzi igici buhle kwengane ezichamele ephempasini azathi ukhuluma kahle kakhulu la kukamhlaba umnandi emzweni kuyathokozisa futhi emoyeni kanti okunye kusukela emqondweni kuyenhlizweni baqede phendula ingoni luka futhi emlonyeni uthi omunye mina ningisola ngokudlwengula kanjani ngoba iyona lengane ebigqoka iziketi ezifishane baqede ihambe phambi kwami nikhumbule phela mina umuntu wesilisa ngemizini yawo wathi omunye kahle ibhuku musa ukhuluma iphupho lona ilungelo lokufuna uzibethele emntwaneni omncane ukuthathayo kambe uyibuka kanjani nje empofoma yegazi ehlanganile njengosana ikhali iquma ibalisa wathi omunye ngabonile bebehlekisa ngokuthengisa kwami umzimba ngoba bengalazi usizo lwami wathi omunye musa ukhuluma iphutha sisi